Dengarlah satu cerita dari masa yang jauh tentang seorang putri yang berharga di tanah Pasundan, di bawah Panji Sunda Galuh. Lahirlah bidadari namanya bersinar selalu. Dialah dia Pitaloka Citra resmi, putri Sunda yang sempurna. Sejak dalam gendongan sudah bawa aura anak sang raja, Maharaja Prabu Linggabuana Wisesa. Darah biru nan suci tapi sinarnya natural, bukan karena tahta ini cantiknya bak lukisan. Alam ciptakan sempurna, alisnya bagai semut beriring tatapan tenang menghanyutkan. Senyumnya sejuk bagai embun di pagi hari, menenteramkan jiwa, membuat semua terpukau. Bukan cuma fisik tapi inner beauty yang memancar. Keanggunan melekat dalam setiap langkah dan ucap. Dia Pitaloka, Sang putri Sunda, namanya abadi walau zaman berganti. Dia Pitaloka, Sang putri Sunda, cantiknya mempesona tapi nasibmu begitu kejam. Di tanah Bubat kau pilih mengukir sejarah dengan darah. Dia Pitaloka, Kisah yang abadi sepanjang masa. Dengarlah gemuruh suara dari sanubari yang merindu untuk sang putri yang anggunnya bagai sutra. Dia tumbuh jadi simbol kecerdasan dan budi di istana yang teduh, penuh dengan senyuman, dididik dengan adab, ilmu dan juga seni. Jadilah ia permata yang diimpikan banyak raja. Bicaranya lembut tapi tegas prinsipnya, hingga datanglah undangan dari kerajaan Majapahit. Undangan pernikahan untuk Raja Hayam Wuruk sang mahkota. Segenap kerajaan berangkat dengan sukacita, mengira ini pesta penyatuan dua istana. Tapi siapa sangka di balik layar ada siasat politik yang licik, culas dan hianat. Dia Pitaloka, Sang putri Sunda, namanya abadi walau zaman berganti. Dia Pitaloka, Sang putri Sunda, cantiknya mempesona tapi nasibmu begitu kejam. Tanah Bubat kau pilih mengukir sejarah dengan darah. Dia Pitaloka, Kisah yang abadi sepanjang masa. Dengarlah gemuruh suara dari sanubari yang merindu untuk sang putri yang anggunnya bagai sutra. Di tanah Bubat tragedi mulai berkecamuk. Maksud hati dilamar ternyata dianggap takluk. Sunda tak mau rendahkan diri, harga diri dijunjung tinggi. Pertempuran tak seimbang di medan yang tak adil. Dia melihat ayahnya dan para panglima gugur satu persatu. Darah membasahi bumi mengalir deras bagai air mata. Dan di puncak duka ketika segalanya runtuh, putri yang anggun ini ambil keputusan akhir. Dengan keberanian yang takkan pernah terlupakan, dia memilih bela pati, menikam jantung dengan keris suci daripada dipermalukan hidup dalam cengkeraman. Lebih baik mati terhormat, menjaga kesucian nama Sunda. Dia Pitaloka, Sang putri Sunda, namanya abadi walau zaman berganti. Dia Pitaloka, Sang putri Sunda, cantiknya mempesona tapi nasibmu begitu kejam. Di tanah Bubat kau pilih mengukir sejarah dengan darah. Dia Pitaloka, Kisah yang abadi sepanjang masa. Jadi ini bukan cuma kisah sedih, ini tentang kehormatan sebuah jiwa yang begitu agung hingga maut pun tak gentarkannya. Dia Pitaloka Citra resmi, namanya abadi dalam sejarah. Bukan sebagai korban tapi simbol harga diri yang kekal. Cantiknya legenda, anggunnya menjadi cerita. Putri Sunda yang mengukir cinta dengan pengorbanan. Rest in power, Putri Jayalah Sundamu.